Lettera al Padre Eterno C'era parso di sapere molte cose più di te Proprio come far pavone Con le piume tutte aperte Con quell'aria da sbruffone L'uomo sapiens si diverte A sfida a madre natura E senza n'ombra di paura Senza manco un'incertezza Che le spiagge le ha coperte De liquami e demonnezza Anquinato mari e fiumi Ndoli pesci so' digiuni Tra la plastica e le cicche Tra tubetti dei pasticche So' bollenti le marmitte Sull'asfalto che se squaia E pia a fogo come paia Che sto caldo eccezionale Fa' fiori al pesco a Natale Poi co' bombe e baleniere Ha purgato specie intere Le onde nostre non so' amare So' dei sonar Pe' stanare le creature degli abissi Che ci fanno i stoccafissi I piromani i conosci A quelli incendiano i boschi Provocando le alluvioni I nubi fragili e i monzoni Pure l'orsi so' stremati Che li chiacci se so' sciorti E i lupi ormai affamati Stanno a valle mezzi morti Padre mio Scusa li doni Ma lo so che me perdoni Si te dico francamente St'uomo tuo Non vale niente Siamo meno de' uno schizzo De' uno spruzzo su quel muro E sapemo per sicuro Che ci basta no star nudo Una risata con lo sputo Che la vita è buio e vetro Tutto in meno di un minuto Boccheggiano a testa indietro Ci trovamo da San Pietro Ma ancor tempo ad insaluto Senza un bacio Siamo morti Nani mio Piottusi e storti Arroganti e presuntuosi Tra movida e pub chiassosi Non curanti del dolore Della gente che soffriva Troppo aridi d'amore Su un pianeta che spariva Tra gli scoppi del motore Della moto che partiva Ci tenevo che sapessi Che sta manica dei fessi Senza un filo d'umiltà Che tu chiami umanità Ha capito la lezione Sotto i colpi del bastone Li bastardi del creato noi Sta razza maledetta Qualche cosa l'ha imparato E gli ha toccato fallo in fretta Non ha senso proprio niente Se non poi stacco la gente Basta Dio So disperato Dammi fiato Dammi in prato Dammi il vento sulla pelle Dammi gli occhi suoi Tu stelle L'aria fresca di collina O del mare Che è salina Dammi l'erba sotto i piedi E un pallone co' dureti Oltre a un campo ben rasato L'orizzonte sconfinato Nel tramonto della sera E la calma Quella vera Tu da solo tutto vuoi Tu che non sei come noi Fa finis'te epidemia Che scompaia Vada via Ce lo sai Siamo un perfetti Ma lo vedi tra li letti C'è l'amore Mo' non manca Grande come la speranza Oltre i vedri In quella stanza Della gente in tuta bianca Che combatte senza sosta Sto nemico che li sfianca Che gli sta rompendo l'ossa Se ci aiuti Vinceremo sta battaglia eccezionale Contro un virus che è letale Mi emoziono adesso E tremo Che quest'essere mortale A cui Ermale ha messo un freno Può fa cose straordinarie Si capisce che è terreno Allora Allora Allora